Matur nuwun wekdal ingkang kaparingaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda waddinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allah Ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam balighu anni walau ayatan wa ba'du. Sesepuh bini sepuh kakung putri ingkang tuhu kula bektosi, para ibu, para bapak ingkang kula hormati, para kadang lan putra ingkang kula tresnani, jamaah Masjid An-Nur rahimakumullah. Monggo langkung rumiyin nambah raos syukur kula dherekaken kanthi lafalaken lafal hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dene Allah tasih ngeparengaken panjenengan kula pinanggih kalian wulan Ramadan taun menika. Kepara malah samangke sampun wonten ingkang 19, wonten ugi ingkang nembe 18 dinten. Nggih. Monggo pun syukuri kanthi kula panjenengan memanfaatkan waktu dan kesempatan dengan sebaik-baiknya. Insyaallah kajian menjelang berbuka ini menjadi bagian dari rasa syukur kita. Salam salawat tansah katur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah. Sonten menika kula badhe matur magepokan kalian tugas kula panjenengan ingkang maliginipun magepokan kalian surah Saba ayat gangsal 16 lan insyaallah 17. Ayat gangsal 11 mangke pratelanipun Allah nyejarahaken umat saderengipun umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika magepokan kalian kaum Saba. Gemeni wekdal kita awiti kanthi ayat gangsal 11 mangke nyuwun tulung panjenengan kersa nyimak kersa paring panyaruwe kalanipun kula nindakaken kalepatan. Surah Saba menika surah ingkang kaping 3 dosa sekawan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lisabain fi maskanihim ayah. Jannatani an yaminin wa simalin. Kulu min rizki rabbikum washkurulah. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa'arsalna alaihim sailal arim wa badalnahum bi jannatayhim jannataini dzawata ukulin khamtin wa aslin wa syai'in min shidrin qalil. Dzalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi ilal kafur. Laqad kana yakti
lisabain tumrap kaum Saba, wong-wong Saba, fi maskanihim ing papan dheweke cumandha ayatun ana tondo-tondo, wonten tanda tondo kuwaos lan panguwasipun Allah. Wujudipun menapa? Jannatani, dua kebun. Jannah saliyanipun bermakna surga, asring ugi dimaknai kebun. Namung menawi mangke nyambung wonten ing salajengipun tumrap kula panjenengan tiyang Jawi mungkin juga bisa diterjemahkan wono atau hutan. Kenapa? Nanti ada alasan yang saya sampaikan. An yaminin di sebelah kanan, wasimalin lan ono ing sisih kiwani. Kulu, makanlah olehmu. Lah ini yang saya maknai kenapa tidak sekedarnya kebun nek kula penyan tiang Jawian radi napa sempit ya, hanya sempit. Sementara ini oleh Allah dipersilakan hasil wulu pawetu saking dua kebun tadi untuk dimakan. Kulu min rizkikum, min rizki rabbikum, makanlah olehmu sebagai rizki dari Tuhanmu. Nah, lajeng sasampunipun dinawan manfaataken kalih kebun kala wau, tugasipun lajeng waskurulah, banjur padha bersyukur, matur nuwuna marang Allah. Nah, jamaah rahimakumullah, generasi awal Saba estu nindakaken dawuh nebi pepacuh. Napa buktinipun? Hukum Allah menika wiwit zaman Nabi Adam alaihissalam ngantos mangke jebating jagat, insyaallah sama. La in syakartum la azidanakum. Ya, tentu di sebelumnya tidak dengan ayat itu, tapi pasti hakikatnya sama. Sapa sing gelem matur nuwun mensyukuri dateng peparing ingkang sampun kaparingaken, lazidanakum, mesti badhe dipun tikel matekoaken, akan dilipat gandakan nikmat-nikmat itu. Kasa wangsulipun wala ing kafartum, lan tumrap sapa sing melengos, sapa sing ora ngakoni, sapa sing kufur, ya inna adabilas sadid, sayekti pasiksane Allah perih. Ningali ayat ingkang wonten ing pucukipun ayat gangsal 12 ing surah Saba menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, insyaallah menandakan generasi awal Saba adalah orang-orang yang taat kepada Allah. Amargi saking dua kebun lalu menjadi baldah, dados negeri, dados sak negara ingkang thayyibah, dijadikan baik negeri itu. Lah negari ingkang sae menika tentu sumber daya alamnya melimpah ruah, lajeng dikelola dengan baik sehingga mendatangkan kemakmuran yang berkeadilan. Serawungipun saling menghormati, ingkang pinter nuntun ingkang kirang pinter, ingkang sugih tetulung dhateng ingkang melarat, ingkang rasa mbantu sing ringkih, sehingga saling menghormati. Maka oleh Allah diberi baldah thayyibah, masih dengan ditambah wa rabbun ghafur, ingkang tansah wonten pangayomanipun Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah, saking menika
kula nanti pikantuk pangertosan, insyaallah kula panjenengan dipun paringi pangertosan ana tugas kewajibane urip inggih menika washkurullah, bersyukur kepada Allah. Mangke menika dipun gandeng kalian ayat 16. Insyaallah penyanlan kula ingkang pinaringan penyan-pinaringan yuswa kula diparingi umur ngantos penyan sepuh kula tuwa ngaten menika, kula gadah anak putu penyan kagungan putra wayah, itu ada tambahan tugas. Ye menika menyiapkan generasi penerus. Supados generasi penerus menika tetep dados generasi ingkang taat dhateng Allah. Nah, menangke nek nganti regenerasinya gagal, angkatan mudanipun dados tiang-tiang ingkang balela dhateng Gusti Allah, sampun wonten peringatan loh secara nyata di dalam ayat ini. Nah, kita simak saja ayat 16. Fa'arodu, mula nalikane dheweke melengos, artinya generasi penerus Sabak ini berpaling dari hukum-hukum Allah. Fa'arsalna, aku Allah kirimkan alaihim, atas mereka sailal arim, banjir yang sangat besar. Ya, akibat saking sami balela dateng aturanipun Allah, dateng hukumipun Allah, sami nyepeleke, sami melengos, berpaling, maka Allah mengirimkan banjir yang sangat besar. Wa badalnahum, lan sawise kuwi ingsun Allah ganti tumrap dheweke tiang-tiang Sabak wau napa ingkang dipun gantos bijannataihim, kebon loro sing tak paringke marang wong-wong mau, jannataini dadi rong kebon zawata kang lelorone duweni kebon yang sawanipun ngasilaken wulu pawetu ingkang sangat baik untuk bisa menjadi penyangga kebutuhan makanan pokokipun kalau wau, diubah oleh Allah karena banjir itu. Terus tentu kula panjenengan saged bayangaken nek banjir bandang menika kan tanah-tanah suburnya, humusipun kan kelerut sedaya, larut semua. Niki Mas Huda sing kalih kula niki kalau wingi dening Muhammadiyah ada tugas ke Tapanuli Selatan ya, ke daerah banjir itu ya, pasca banjir itu wonten setunggalipun dusun ingkang habis tidak bersisa. Masya Allah, semoga sabar. Nah, maka kemungkinan besar nanti di sana akan terjadi ini, wabadalnahum bijanataihim janataini dawata ukulin khamtin. Ya tetep wis enek kebon loro mau, nanging tetuane sing tukul ning kono, wit-witane sing tukul ning kono ngasilake woh sing khamtin, pahit banget. Nah, ingkang sawaunipun sangat menjadi penyangga kebutuhan pokok tadi dibalik, gur pahit. Gini cara mulur gini kula Sukarso niku sering kula anu lah apa pahit wawan pahit ya paling saya pelukan gitu. Saya pelukan, berokan kan begitu aja yang tumbuh. Karena sudah tandus kok. Wong dagingnya lemah wis entek, wis ilang. Maka sangat masuk akal di sini sebutkan wa aslin. Ya siji ana cemara iso tukul, cemara saged tukul. Ning badhe dipun tanemi, wah takeane pelem mana lagi apa pelem kioji pun mboten sudah tidak bisa tumbuh dengan subur karena sudah disapu oleh banjir tadi humusnya. Daging tanahnya sudah habis.
Wa sai'in min sidrin lan sawetara ana wit-witan sing kaya wit widara qalil ning sithik banget. Terus yiswanipun yang dua kebun yang sangat indah, sangat banyak tanamannya dan hasilnya sangat bagus, mengenyangkan, menyehatkan, dibalik menjadi tanah tandus yang hanya ya tanaman-tanaman nih basa Jawi ming bebondotan, ming bis kucing, nopo biroan, nopo mantang, nopo ya tadi sudah jadi kelataan itu. Nah itu karena apa? Fa'arodu. Pramila jamaah rahimakumullah, monggo kita mulai mawas diri dari ayat 15. Waskurulah. Seberapa syukur kula panjenengan dhateng Allah, syukur kita kepada Allah seberapa. Terus bersyukur tentu bangun miturut dhateng Allah dimulai dari ibadah mahdhah. Terus pundi salat kula panjenengan, siam kula panjenengan, zakat kula panjenengan, ne sampun keagungan kemampuan haji, bagaimana kita sudah taat atau belum? Maka tenunggi kang ghairu mahdhah, kehidupan-kehidupan yang saat itu sudah digambarkan wonten ing ayat gangsal 12 menika, wit ket zaman biyen kuwi Gusti Allah sampun nuntun nek perkara rezeki Gusti Allah wis disiapi ning kudu diikhtiari, tetap berlaku hukum fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, bahwa di balik kesulitan oleh Allah sudah disiapkan kemudahan. Menawi ayat yang lain di Quran itu fa idza azamta podo ikhtiaro kanthi tenanan fatawakkal 'alallah, banjur pasrah marang Gusti Allah. Panci mboten wonten jaminan yang bekerja keras itu kemudian hasilnya mesti lebih banyak, belum. Tetapi untuk mendapat hasil harus bekerja, ya itulah persyaratan Allah. Terkait sedikit banyak itu Allah yang akan menentukan. Tetapi tugas kewajiban kula panjenengan ikhtiar. Mila menawi winasis Surakarta ngantos mucalaken, sapa kepingin mulya kudu wani utawa kudu gelem rekoso. Itu persyaratan yang harus dilakukan. Prosesipun menika dipun mangertosaken. Ana wonten unen-unen to, wong karepe kok tengok-tengok nemu gethuk, gethuk apa? Gethuk mambu no paling gitu ya. Tidak ada. Kalau kita kepingin mendapatkan sesuatu yang baik, jelas prosesnya, ikhtiar. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lalu bagaimana dengan kita? Alhamdulillah sampun Pak nggih. Kula gadah contoh bapak-bapak, ibu-ibu. Kula griya kula caket waduk mulur. Nah, wetan kampung kula menika wonten lepen ingkang kangge napa ngileni waduk niku. Nah, saking lepen jelantah, ya, pengawan jelantah itu lalu masuk. Nah, wonten bendungan alit, terus ada sungai yang sekunder, Idul griya kula, lalu yang di timur ini untuk mengisi air ke waduk. Menawi zaman kula alit menika selektif. Pegawinipun pengairan selektif. Dados menawi plekethuh niku basa mulur, Pak. Nggih, cara mriki ya hujan terus-menerus gitu. Apalagi dari atas daerah nginggil kang deres saengga ketinggal butek. Toyanipun butek banget. Kathah sitinipun ingkang katut, maka tidak akan dimasukkan ke waduk, ditutup yang ke waduk. Nah, ini ke
sungai besar jelantah atau ke sekunder wingking kula. Sehingga ingkang mlebet no radin-radin sampun bening. Sehingga nalika kula alit, wah nyenengke niku dingge lomban pun panjang lebar sungainya. Napa mulai nek poso-poso ketiga, wah seneng kula tak cilik-cilik selulap-selulup mawon itu ya. Mau menyenangkan. Lah sak mangke beda cerita. Niku guyon kula kali kanca-kanca, wah kali nggone dhewe saiki mentoke wegah ning kene gatelen kira-kira. Karena sampun kotor sekali. Amargi menapa? Napa mulai bar reformasi niku terus do kaya bebas nika. Iso do duwe kunci ngake pintu air niku. Wah, lah jan nyelelek niku. Nggih. Terus nek biasanipun kudune nek butek niki mboten dilebokke. Lah niku malah kesempatan. Wong ngene do seneng pados ulam niku mau dilebokke nek butek malah. Nah, mangke wonten jenis ulam ngene nggih waduh nggih namine putian. Putian niku badir ageng-ageng ning rine kathah. Lha niku sangat remen enten toya butek wonten iso munggah. Wah, mung kantun nyentrunge cidak-ciduk niku. Saestu menawi musim putian kok walalah. Angger sing tahan toya Jawa le, pas Jawa deres ngoten pantun nyentrung ngoten wah. Niku angsale pun berpuluh kilo. Tapi apa akhirnya? Ya, sedimentasinya cepat. Sehingga lepen ingkang suwanipun luas ini menjadi sangat sempit. Paribasane sakniki dijangkah men saged. Nah, yang terjadi pada generasi penerus Sabah itu kan termasuk mengingkari hukum Allah itu. Jadi dia berpaling. Ra gelem kon rekoso-rekoso. Nah, nek sing mbah buyute napa mbah canggahe napa mbahe bapake isih angger rekoso niku seakan-akan wonten semangat kok kangge apa mengatasi rekoso niku kalau sregep. Bu, iki butuh kalenan didameli. Rumiyin duka menika Sragen ini. Nek kula ningali mboten sebagian Sukoharjo niku rumiyin mboten enten critane kok kalenan sing nggen mili teng sawah niku kok nganti enten wit mantrange napa enten mboten bersih. Lah sakniki anak-anak muda sakniki karepe prosese mau nglakoni wis genah to nek tani iki diwiwiti nek pari lho. Ya mesti nyebar winih. Ya mungkin daud, terus tandur, terus matun. Lah niku prosesnya karepe wegah, senenge ming nebaske tok. Wah, adik niku tengok-tengok nemu gedho gur nebaske tok karepe. Sehingga tidak suka ke sawah, ya lama-lama sawahnya ini ditumbuhi tumbuhan-tumbuhan yang mestinya tidak di situ, ada gulma macam-macam. Lah sing seneng tikus kaya untuk hotel wae. Nah, akhirnya kan sekarang tikus merajalela. Nah, anak-anak penerus Sabah ini juga begitu kelihatannya kalau meninggali ayat gangsal datang 16 kalau wow. Dene Gusti Allah dipun paringi pengetahuan yang luar biasa ngantos nalika semanten ribuan tahun yang lalu sudah bisa membuat waduk. Maka kemudian pertaniannya sangat terawat sehingga dados baldah thayyibah kalau. Nah, tapi kemudian malas anak-anak muda nek biasane bocor sithik tanggule ndang ditangani. Niki kados penyanyi niko nek nggambarke bareng mukti kowe banjur lali. Ya wis, mukti kok lahir cenger pun mukti kok lali. Nah, yes, namung hoya-hoye mawon itu karena sudah lupa. Iya. Mungkin masih ritualipun masih dilakukan, tapi hakikat dari ibadah itu sudah kabur sehingga kemudian komunikasi sosial dan muamalahipun sudah tidak sesuai dengan hukum Allah. Maka Allah mengirim balasan yang sangat mengerikan itu. Nauzubillahi min dzalik. Nah, sekarang problemnya adalah bagaimana dengan bangsa kita?
Mila kula panjenengan kedah pirsa tugas kita termasuk melakukan persiapan regenerasi. Kula ngaturaken sawetawis contoh Bapak Ibu, ada dua paham yang sekarang ini cukup menarik anak muda. Niki kalian cocokan mbok menawa nek benten kula mengki tak sinau nek padha ya saya disinau bareng. Malam Rebu kala wingi ya kula wonten beberapa tamu takmir masjid nggih kula panggih wonten masjid wong kula sampun ningali kula pun memperkirakan wah iki kok ketoke anak-anak mudaku iki kok engko tadaruse rada menurun niki kok. Wis kula pun pamit semah. Biasanipun kula tilem masjid nek malam selikur mriku. Wingi pun malam pertama Ramadan kula pun pamit. Bu, aku tak turu masjid. Enten ya coba tak nonton cah-cah. Nah, ternyata benar prediksi saya. Jam tadarus nah kok sithik. Nah, saya tunggu kini jam setengah 11 jam 11 nih kok dugi guru tuh wah alhamdulillah oke gitu tuh ya pun koordinator amaliyah Ramadan tasih wonten mriku sik Mas saya takonane sing le wis do ngaji le dereng Pak yo ngaji sik ra ketang sedelo-sedelo nggih do mendhet muskap do ngaji. Lah kula lagi jagongan sedih lho kali koordinator amaliyah Ramadan niku. Lah kok pun rampung. Pun do balekke muskap. Terus kula dangu lho. Le, lah wis. Lah turine sedelo-sedelo Pak. Wae lah tenan bocah daya elok tenan. Kula nggih astagfirullahaladzim. Terus kula koordinatornya ini kan keponakan saya ini baru pulang dari Gontor setelah di KMI S1 S2 selesai itu baru pulang. Cukup lama. Mboten teng Mas, aja kaget Mas, tenang, sabar. Inilah yang kita hadapi, fakta dan realita. Nah, terus pundi Om? Wis engko cocokan sampean ilmune aku strategine gitu. Nah, jadi kita. Malam Rebu enten beberapa takmir masjid madosi kula panggih teng masjid. Enten napa niki janur gunung. Anu tat badhe curhat nih. Weh, lha napa? Kok remaja kula anu nggih niki melorot niki peserta tadarus remaja. Oh, nggih. Lah nggih jenengan napa niki? Nggih sami Pak niki ajeng matur niku. Oh, nggih. Pun tenang mawon. Lah tenang pripun? Lah nggih kula nggih melorot iki. Artinya nggih melorot. Nah, tapi nggih engko dirembuk. Nah, kebetulan saya ada beberapa pengalaman diundang diskusi anak-anak muda. Ada dua yang kemudian sementara ini sebenarnya cukup banyak ragamnya, tapi setidaknya ada dua ini yang cukup menggejala. Yang pertama kelompok atau anak-anak muda yang menamakan dirinya humanisme. Terus lari-lari samangke menika ya janipun tidak salah lah. Artinya itu tinggal bimbing gitu. Bagus. Terus kalau nanti diundang diskusi itu setelah saya ditanya mulai kapan Pak dakwah, ini mulai kelas 1 SMP. Sudah lama kali Pak macam-macam. Oh iya. Terus kalau adik-adik ini, kalau kami ini agama nggak penting Pak. Agama nggak penting. Agama itu sama saja kok Pak. Sama. Oh iya. Sama saja. Jadi dianggap wis ra penting. Nah, kok sama saja, sama jeleknya katanya. Jadi agama itu sama saja, sama jeleknya. Isine, wah niku Pak, jangankan antar umat beragama, enter umat agama aja pada dia bawa clipping kok, potongan-potongan tayangan-tayangan di. Nah, coba nek penyanlan kula ngigatosaken nggih HP niku, ra nggih. Kadang-kadang yo kepiye kiai siji karo sijine lagi antar umat Islam iki mawon. Walah olo anis. Napa melih wingi posone beda walah wis eloke gitu ya. Nah, ini anak-anak muda kita ini jenuh melihat seperti itu. Maka yang penting orang itu berbuat baik, Pak.
Oh ya. Nah ini butuh Bapak-bapak, ini butuh penanganan. Ya karena waktu ini ya, saya langsung solusinya apa? Sejatosipun Allah sampun paring toh. Metode dakwah itu kan janipun sampun jelas. Cetha wela-wela wonten An-Nahl 125. Oh, itu sangat jelas. Nah ini kurang begitu dipedulikan. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ahsan ila akhirih. Ja'en kabeh menungso iki ja'en mlaku ana dalane Allah di dalam agama Islam. Carane piye? Wene ana contoh. Wene ana keterangan sing nganggo contoh bi al hikmah. Mau'izah hasanah, ceramah-ceramah ngeten iki nanti diukai keteladanannya, aja tok ukai ceramahe. Maka kan sampai ada napa nggih nek kula riyen sing enom nggih pramuka itu 1000 kata itu kalah dengan 1 langkah nyata itu. Terus wah monggo menawa guyu perukun wah. Nah, barenge beda sides, was kae neraka kae so wis. Ini seperti ini akhirnya anak-anak muda kita jenuh. Karena apa? Mereka juga punya komunitas, punya kesempatan bertemu dengan yang lainnya. Nah, maka kita harus memberi keteladanan. Nah, apa keteladannya? Nuwun sewu. Kula panjenengan lebih tua. Maka mari kita tunjukkan kualitas hasil gemblenganipun Allah puasa misalnya. Puasa menika la'allakum tattaqun. Ya mari kita tunjukkan pada anak-anak muda kita, pada cucu kita, bahwa orang yang sudah terbiasa berpuasa itu menjadi mutakin. Mutakin itu punya karakter umpaminipun penuh rasa syukur. Apa wae peparingi Gusti Allah ditampa kanthi ikhlas lillah legowo. Mangke dipirsani surah Al-Baqarah ayat 112. Jadi nek rekosone kados samangke menika ngendikanipun ekonomi lagi angel. Ya sudah kita pahami Gusti Allah menika sampun wis to. Mangke dipirsani Al-Baqarah 177. Urip ki ora mesti terus seneng terus. Sebagai seorang mukmin, seorang mutakin akan diuji. Kula panjenengan menika untuk memberikan kebenaran iman dan takwa kita kadang diparingi kesulitan. Kadang di kesulitan yang lebih spesifik jenenge melarat, diparingi kemelaratan. Kadang nanti ada situasi perang. Kita diminta untuk sabar. Nah, monggo kula panjenengan kan belum sampai sebegitunya. Yo Joko kan sambat sebut. Wah, sambat sebut pas tenggen HP kan usia-usia sak kula mandhap segede mingga kan iso seneng HP-HP-nan itu ya. Wes teng mriku ya padha wae sambat. Nah, anak-anak muda kita tentu pesimis tuh. Lah, Pak Wihoe piye? Wis sepo ya gane ceramah lah kok bae yo ngresulonan ya wis. Nah, akhirnya menjadi anak-anak muda kita terkena pesimisme. Cari pegangan lain yang dianggap lebih menjanjikan. Nah, ini maka monggo kita beri keteladanan. Yang kedua itu agnostik. Agnostik itu paham meragukan ada tidak Tuhan itu. Jadi belum sampai ateis Bapak Ibu, tapi sudah meragukan. Jane Gusti Allah ki enek apa ora. Ini juga menggejala ke terutama anak-anak mahasiswa kita yang menggunakan logika ini. Namanya agnostik. Ampun kaget mangke. Sekolahnya di perguruan tinggi berbasis agama ning mboten salat. Kenapa? Saya sedang berpikir sebenarnya ada ndak sih Tuhan itu? Nah, karena saya sudah bertemu dengan mereka ini. Wonten
tokoh loh bapaknya, bapaknya tokoh. Tapi dia sudah cukup lama ketika saya ajak maghrib, saya agnos Ustaz. Oh, agnos ya. Di bar maghrib jagongan. Sudah berapa waktu? Ya sudah cukup lama tadi ya, 10-an tahun. Padahal alumni perguruan tinggi terkenal di berbasis agama di Jogja sana. Agnostik. Nah, ini harus hati-hati kita. Tidak boleh marah. Kalau penyanyi harus peduli, tapi tidak boleh marah. Kalau toh marah yo nganggo hati, tidak gampang kita. Nggih, mila monggo kita siapkan regenerasi. Nah, kemudian kita juga harus membaca. Ternyata niki wau kula saking mulur sampai di Masaran ini melewati beberapa komunitas anak muda ya Mas Huda ya, yang menyiapkan takjil. Nah, saya nggak tahu apakah mereka poso kabeh apa ora ya, yang menyiapkan takjil. Kesimpulannya bahwa anak-anak kita ini benar suka sebenarnya diajak untuk mewujudkan ajaran agama tapi berwujud dalam kegiatan-kegiatan real. Ini sangat suka. Mila monggo Bapak Ibu, kita siapkan juga sebagian harta kita untuk membiayai kegiatan anak-anak muda kita supaya mereka ini senantiasa dalam jalan Allah Subhanahu wa taala. Terakhir contoh saya, karena saya nggak bawa jam ya. Nah, ini sudah 48 ya. Miris saya sebenarnya. Saya mboten ngertos kula diseragen, tapi terjadi Sukoharjo. Tapi mungkin juga tidak jauh berbeda. Secara nasional kayaknya juga begitu. Di HP saya itu ada contoh. Kula tanggal selangkung Februari ngisi pengajian jelang berbuka dekat pasar sehingga jamaahnya pun kathah ingkang bakul. Nah, ketika saya tanya, napa niki sing nembe trending ya, yang ngetrend di HP MBG. Wah, betul juga. Napa Bu? Nah, lalu saya sampaikan, MBG ini perlu diawasi, wajib, karena biayanya besar. Kalau kita kemudian terlena, ini kebetulan ada Pak Kepala Sekolah misalnya, Pak Dodo sudah dapat, anak didiknya sudah dapat belum manfaat? Sudah. Nah, ibu-ibu Anur, MBG itu biayanya berapa Bu? Satu anak berapa? 15. Yang kepada anak berapa? Nah, sing salah sinten itu? Ini biar jelas, karena di HP itu ada yang kadang-kadang kritik tapi bener yang ra bener gitu ya. Wah, iki lho goro-goro presidennya tuwek pikun. Lah apa salahnya Pak Presiden ini? Itu ya. Ketika sudah sampai di SPPG, ini bukan salahnya presiden. Pemerintah itu membayar lunas 15.000 itu. 2.000 untuk mitra itu pemilik warungnya itu, pemilik dapurnya itu. 3.000 niki untuk operasional, pegawai dan sebagainya. Yang penerima manfaat 10.000. Nah, pas ngene HP kula niku 3 poyuh sekawan. Telur puyuh 4 direbus kira-kira harganya berapa? 2.000. Susu kotak kecil harganya 2.000. Jagung rong pecel, mboten loro, rong pecel. Jabang bayi itu nggih. Itu kata bakul. Lah Pak niki 1.000 mboten payu Pak. Nggih pun 1.000. Berarti namung gangsal. Lah sing 5.000 nyandi? Masuk kantong-kantongnya siapa? Yang ini mumpung ada Mas Huda di sini, pengelola dia. Boten. Jadi di MBG itu ada 3 penentu yang ini. Namanya kepala dapur, lalu atau kepala SPBG, kemudian ahli gizi dan accounting gitu. Pemilik yayasan itu tidak bisa begitu internet, tidak bisa. Nah, ini yang saya katakan memprihatinkan. Ketiganya ini dijabat orang tua atau anak muda? Muda semua ini. Nggak ada yang tua, dimanapun nggak ada yang tua. Karena persyaratannya memang harus anak muda dan sarjana-sarjana ini.
nggak boleh SLTA gitu. Nah, niku lho sing khawatir saya. Karena korupsi itu melanggar napa nindake dawuh Gusti Allah. Kan fa'arodu itu. Berbahaya ini. Lah nek 5.000 wae korupsine satu anak, mongko sak dapur 2.000 berarti sehari korupsi berapa? 10 juta. Sebulan berapa kali maksudnya? 24 kali 10 240 yuta. Masya Allah. Niku nek buruh tandur teng Soekarjo niku nganti bengkong gegere Pak. Ora entuk. Coba. Lah ini harus dikritik, harus dikritisi. Maka jangan kemudian melunggon sosmed. Jangan. Kita ini mutakin kok. Kulil haqqa walau kana murad. Oke lah, matur kepala sekolah. Kepala sekolah, tolonglah ini bisa sampaikan. Nanti pasti akan ditangani. Maka nun saya kebetulan saya agak terlibat di Muhammadiyah. Dulu kan tidak ada yang pada mau ya. Gandengan dibayar tempo, akhirnya kan diundanglah BP Muhammadiyah diminta tolong, ya sudah kita mau garap. Begitu ini jalan terus aniki dibayar cash, wah berlomba-lomba dong ngedeke dapur. Nah ini udah niatnya beda. Maka kemudian mensepakat di Aisyah Muhammadiyah Sukoharjo itu tampilkan harga. Minta kepada pengelola, pada kepala SPPG, ahli gizi, accounting, tampilkan, jangan hanya menu. Tampilkan harga supaya bisa sama-sama ngontrol. Kasihan pemerintah wis tenanan, wis ngeragati, wiji diunek-unekke, mongko dibayar kenceng itu, cash itu. Nah, ini yang memprihatinkan anak-anak muda kita. Bareng mukti kowe banjur lali, dikei ati ngerogoh rempelo. Mudah-mudahan menjernihkan. Jadi mari sama-sama kita kawal Indonesia niki pancen lagi dandan-dandan. Wajar toh nek dandan-dandan itu situasinya tidak senyaman biasanya. Tapi yakinlah dengan kula penyian mau berkontribusi dengan selalu memberikan masukan dengan cara-cara mutakin, cara-cara yang benar, yang santun, insyaallah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur diberikan. Tapi kalau kita kemudian sing ngaji karo sing ra tau ngaji gur padha wae, penyan pirsani tengen sosmed itu kan komentare sing ngaji karo ora ngaji padha wae. Harusan mengke poso kula penyian. Karo Rasul pun meleng lho. Sapa sing poso ora ninggalke tembung lan pakarti wengis, Gusti Allah ora butuhi leh meninggalke maem karo ngombe. Artinya puasa kita nggak ada artinya. Bahwa mengkritik ya, tapi dengan cara-cara yang dibenarkan oleh akhlakul karimah. Dan itu tidak mudah. Iya, tidak mudah. Maka yang bisa hanya orang-orang yang bertakwa. Ngaten ingkang kula aturaken mugi manfaat. Dan sekali lagi kita sedang menghadapi situasi yang membutuhkan perjuangan. Secara pribadi tantangan kita untuk beribadah tidak gampang, untuk menjalani perintah Allah secara umum, tapi juga apalagi untuk membina generasi. Nyuwun sewu, di luar sana yang pengen ngajak generasi rusak menika nggih kathah tur ragate luweh akeh deh. Mereka tidak tanggung-tanggung kalau merusak generasi. Ini last but not least contoh terakhir dari saya. Kula nate dipun dereki kalau pengajian begini didereki penyuluh narkoba di Sukoharjo itu. Karena dia pengen 1000 RT. Nah, saya terus nah, kula takenaken Mas, lah sing ndeengi cah SMK meninggalke piye Mas kasus? Oh niku ngeten ta. Mendem Bu, Bapak Ibu, mendem bareng, mendem ngepil itu gratis lho niku. Terus selisih paham dijotos, dek jatuh mati. Nah untungipun boleh diotopsi.
Ternyata di dalam lambungnya itu berpuluh-puluh pil. Dokter mengatakan, lah ini ditokemen mati kok. Jadi matinya bukan karena dipukul. Nauzubillah min dzalik. Mari kita jaga generasi muda kita. Matur nuwun, saya kembalikan waktu. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mukminin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.